Manipurli illegal immigrants khalei makup makailāk eina yangkhui khavai, delimitations marāranglakha NRC shurkhavai MP Leishemba Sanajaobana hānghaira. Manipurna hangmatida khamate World Tuberculosis Day mayonhaira, TB screening lakh akha sāhaira, TB cases kathar shāmati theikhuihaira. Delimitations li khangasung maleimana kaji NPF Manipur State Unit na tharkhami shokhaira. Leikhayā ngathor. Aja Tangkhul Express TV wui pao Ringyophi Ningshen ina pāmidalei. Paobing meisaina nganāngarumsa. Manipurwui electoral constituencies li illegal immigrants mashing chungkasang maram aya Rajya Sabha 0 hour atamli MP Leishemba Sanajaobana hāngsangda maram chi delimitations process marāranglakha yangsang khavai kathong haira. Electoral boundaries mangacheilākla Manipurli illegal immigrants khalei makup makailāk eina yangkhuida state wui law and order situation li sākaza malei khavai kankhana pheikar khuiphalungra da MP Leishembana hānga. 1969 eina haophokta 2024 eina tangdawui data MP china kahāng. District phangā Kangpokpi, Tengnoupal, Chandel, Churachandpur kala Pherzawl li recognize khung 731wui eina 1684 mataikā haira. Chi zingkum 50wui lungli khung 893 mataikasangna. Kala chiwui ngachaili khung 182va zatrā kahai zingkum 5wui lungli mataikasangna da MP china machānsanga. Naga communities wuiliva ayat leida khung 587wui eina 576 mataikakā kaja zingkum 50wui lungli khung 49 mataikasang thei. Kha, kachikathā communities wuili khung chungmeikharda mataikasang theikhuida china state political impact khalei ningkakharik leingasaka da MP Leishembana hānga. Chithāda khung mashing thakta mataikasang chi Manipurwui political representations kala demographic structure li kharin leiya kajila MP Sanajaobana hānga. Illegal immigrants bingli India wui administrative system li marāzangngasak phalungmara da MP china hāngmathin haira. Makhamashung ara eina rākazangbingna electoral politics li zangda saklāk kahai sākaza matailāk eina Indo-Myanmar border pamli sākaza leiya da Sanajaobana hānga. Delimitations masāranglakha 1951 records li panda National Register of Citizens, NRC, implement sāphalungra. Chi masāakha demographic imbalance rāhaora, china indigenous communities bingli sākaza mang maningla state wui political la social stability li sāzara da MP Sanajaobana hānga. Maram hiwui vang Indian sorkarna thakta pheikar khuikhami MP china pohaira. Manipurna hangmatida khamate World Tuberculosis TB Day mayonhaira. Ma, ithumna TB tangngasakpai, commit, invest, deliver kaji tuikui azingli angrāna nge chi Durbar Hall, Raj Bhavan, Imphal li khuikāya. Governor Ajay Kumar Bhalla na masowo sāda vāzanga. Kazip chili Certificates of Appreciation, Food Basket, Nikshay Mitras kala Kayakalp Awards mishoka. Governor of IRL Laboratory li Certificates of Proficiency ngaranmi, kala zimiksho chili ngasunda rungkhami painting ngahānwui khayui sāmanla yaomiya. TB shimit khavai kasā maramli film akha chithei, kala TB raikakhui patients akhana testimony mida kazāt chi thakta theikakhui kala atam chāda khangahāwui kankhana hāngchitheiya. Governor Ajay Kumar Bhalla na kahāng tuberculosis hi India kala okathuiwui khamataiya health challenge ngasāya. Kala World Tuberculosis zimiksho khamayon china TB hi 2025 kum alung shimit phalung khavai ningtongda horsang kahai chili phaningung ngasaka kaji hānga. TB eliminations campaign zatrā kahai maramli Governor na kahāng campaign chi haokaphok achakum khayon tarik 7 thangwui eina thuida Manipurwui district tharukli vāshunghaira. Kala chili mi lakh akha shikha TB screening sāya, chiwui ngachaili TB cases kathar 400 theikhuiya chi. Campaign chi mobile diagnostic vehicles Nikshay Vahan shichinda shim shimli test sākhami china thakta theikakhui thakta khangahā hi leingasaka da hānga. Nikshay Mitra Initiative azingli yaruibingna TB patients bingli nutritional kakatom mira kaji tui mingaroka. Manipurli delimitations process mamayāmara da Manipur political party saikorana tuitak tāhaira kachili Naga People's Front Manipur State Unit NPF MSU na tharkhami shokta NPF Manipur na delimitation li khangasung maleimana jihaira. All Political Party Meeting hoda NPF Manipur State Unit General Secretary Honreikhui Kashung kala awui otsak ruma akha kazip chili vāzanga ji. Kazip chili state li ching khari la normalcy khuirā khavai ngasanra kaji kachihān eina khavāna ji. NPP Conference Hall Naoremthong Imphal li kapam kazip chili NPF MSU General Secretary na hithāda hānga ji. Kaja, State CEO na kahāng athishurda ECI wui eina CEO Office Manipur li official information maleiranga. Chithāda sāda Supreme Court order li ngasunda delimitation maram ngasanki kaji relevant masāmana kaji hāngsanga ji. State hiwui delimitation process officially haophok akha la haokaphok tharan NPF MSU na oppose kasā maleimana kaji tharkhami General Secretary china mishoka. Pradhan Mantri Rashtriya Bal Puraskar wui vang Ministry of Women and Child Development na applications ngathong haira. Ministry china makhokmida Pradhan Mantri Rashtriya Bal Puraskar hi kum hāda zingkum phangā eina haophokta 18 eina tangdawui lungli khalei exceptional naoshinaobingli award khamina. Athumna bravery, sports, social service, science and technology, environment, kala arts and cultural li mathākhailāk eina sāhaiakha machut khamina. Indian richumnao India li kapam Marang 31st, 2025 li zingkum 18 malangrang kachibingna award chi samphangpai. Chiwui vang khalatta nominate kasā kala mina hāngkhami recommendations mipai. Applications khaying tarik 1 eina haophokra, online applications chi Marang tarik 31na khanaowa zimiksho ngasāra. Applications maram National Award Portal award.government.in li samphangpaira. Imphal East District shong Security Force na operations khavāli khutlai votyur ngatateida phākhuihaira. Operations chi Yaochang Civil Police, Assam Rifles, Manipur Police, CRPF, BSF kala ITBP wui team na ngarumda khavāna. Thoubal Town Police Stations wuili kazang Khullen Village kala ringanaili vāda chili firearms, grenades, ammunitions, radio set, bulletproof votyur kala jungle boots samphanga. Khutlai chi magazine kazang AK-56 rifle khani, 7.62 mm SLR rifle, SMG carbine kala hand grenades phangā, detonators khani kala ammunitions ngatateida zangsai. Explosive materials, alum explosive, tube launchers kala anti-riot shells la firearms ngatateidawui magazines eina cases acho, radio set phangā, radio set charger kathum, life kit khani, bulletproof PP helmets tharuk, PP plates khani, PP jackets phangā, combat dress khongrao khani, combat dress shirt khani, combat T-shirts khani kala combat boots chura khani samphanga ji. Legal procedures wui vang samphang kahai votyurbing chi concerned police station li misanghaira. NH2A, H2 Mao Gate kala Senapati Headquarters alungli shongfa zakkashi maramli Senapati District Students Association, SDSA eina National Highway of Infrastructure Development Corporations Limited, NHIDCL, chān ngazek khuikāda mayākhangarok leihaira. Kazip chi SDSA office Senapati Headquarters li pamda tarik 26 thang association china pao mishoka. Shongfa maintenance phase khare maram Senapati li NHIDCL na sāda khalei kaji Senapati District Students Association na hānga. Kala phase khare chi eina phase kakhane maram Mao section chiwui maintenance ot khaying kachāngwui alungli kupsangra kaji office khani china mayākhangarok leihaira. Drainage mathāda haimi phalungra kajila ngazeka. Kala IGGL gas pipeline agencies na sākakhai drainage chila NHIDCL na yangsangmira kaji mayāhaira da hānga. Aruihon shongfa zakshida khalei chi khangmida semmida khalei agency chili yaruina corporations mikhavai yaruili SDSA na ngakaohaira. Maintenance ot chi khaying kachāngwui alungli makupmiakha NHIDCL ot saikora maram Biren Road, Tatupi Talui Road kala SDSA wuili kazang AH1 four lane ot saikora khamhaora da hānghaira. Manipur Census 2001 li khangui kazang chi mamashungkhuiranglakha eina tangda delimitation maleipaimara da Manipur All Party kazipli tuitakta haira. Achahon tarik 25 thang All Political Parties kazip NPP office Imphal li khuikāda NPP Manipur President Yumnam Joykumar na preside sāya kaji pao mishoka. Kazip chili APP, BSP, CPIM, NPP, CPI, JDU, NPF, RPIA, AIFP, AITC, NCP, NCPSP, RSP, SS, SSUPT kala NPP na party 16 wui minganingbing vāzanga. Ithumna theipai delimitation process li khangasung chili NPF mazangmana da party china tharkhami lei. All Party kazip pama kaji pao mikashok athishurda 2026 kum census mashing kathar eina national delimitation sāra kaji hāngda Manipur wui delimitation 2026 eina tangda defer sākhavai Manipur political parties bingna central sorkarli representations mira kajila hānga. Manipur wui rot khamarat yanglaga delimitation masāpaimana kajila hānga. Manipur li delimitation exercise khuirāakha public order li shaikakhut leihaora. Chithāda sāda delimitation masāpaimana kaji hānga. Delimitation sākhavai Supreme Court na zizikhami chi khamsākhavai Manipur li khalei political party saikorana Supreme Court ongoing legal proceedings li intervener sāda kasak leida khalei public order li shaikakhut la rot khamarat khalei hāngchitheira kaji tuitakla khuihaira chi. Kazip chili makazang political parties bingla rākhara kazipli zangkhavai kala tuitakta kahai chili katom khavai pora jihaira. Manipur li delimitation makhamayāwui coordinations kala steerings wui vang sub-committee semhaira. Sritimayum Sanda na convener, committee members Yumnam Joykumar, Nongthomba Singhajit, Oinam Nipa Kishore, Salamjoy Thingnam Biswanand athum zangda kazip chiwui kathāna Yumnam Joykumar na shoikasā chānpao mishoka. Latluida ajawui khamataiya paobing. Manipur li legal immigrants khalei makup makailāk eina yangkhui khavai delimitation marāranglakha NRC shurkhavai MP Leishemba Sanajaoba na hānghaira. Manipur na hangmatida khamatei World Tuberculosis Day mayonhaira, TB screening lakh 1 sāhaira, TB cases kathar 400 theikhuihaira. Delimitation li khangasung maleimana kaji NPF Manipur State Unit na tharkhami shokhaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāseranu.